Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Mahaga teman-teman. Kali ini kita kedatangan lagi nih iMac 2019 21,5 inch 4K ya, RAM 8, Radeon Pro ya, 4 GB, dan di sini Fusion Drive 1 TB ya. Apa keluhannya? Oh, ini nggak punya keluhan teman-teman. Ini mau diupgrade ke RAM-nya nanti menjadi 8 ke 32 GB dan SSD ya. Ini bawaannya masih hard drive ya, masih hard disk biasa, cuman dia di-combine jadi ke Fusion Drive ya. Dan kita upgrade ke SSD biar lebih wush. Ini lambat banget teman-teman ya, 2019 ini kategorinya lambat ya, nggak enak karena dia masih pakai harddisk biasa. Gimana prosesnya? Kita pantengin, kita bongkar, yuk lanjut. Oke teman-teman, pertama sekali ya kita baringkan begini posisinya ya, biar kita lebih gampang nyesetnya ya. Ini harus kita seset dari sini, pokoknya keliling ya, mau dari sini mau dari sini duluan, yang penting dia diseset keliling ya. Yuk kita mainkan teman-teman. Untuk nyesetnya pakai plastik gini aja ya, nggak usah yang hard, yang keras ya, karena memang bisa, cuman kita bantu pakai alkohol ya, pelan-pelan aja, nggak usah terlalu karena ya nanti kalau kita kasar-kasar berbahaya, malah ke pecah ganti. Nah ini teman-teman, nah, plastik yang sangat tipis sekali aja, nggak usah pakai alat-alat yang seperti ini dulu ya, jangan dulu ya. Ini agak tebel, ini agak berbahaya, kecuali udah ada yang lengket-lengket nanti udah ini gitu, udah bisa di ya, pokoknya di iniin lah yang paling aman gitu. Jangan pakai alat-alat yang tebel-tebel dulu, pakai yang tipis-tipis dulu. Nah, nggak sulit-sulit kali kok, karena ini hanya lakban ini di dalam, udah berapa kali buka juga. Oke gitu seterusnya ya teman-teman, sampai nanti keliling ya. Dibantu pakai alkohol aja yang 100% ya, jangan yang nah, berkali-kali diseset lagi gitu. Ujungnya kalau plastiknya kalau udah rusak kita potong lagi ya. Ini pekerjaannya memang harus sabar teman-teman, jangan terlalu di ini kali. Oke. Ini kayak apa dibilang ya, kalau plastik kan kalau ditarik gini ini nggak mempen gitu ya, dia harus perlahan, sedikit-sedikit. Potong lagi. Ini. Ini udah bisa diangkat
Dan di sini harus diseset juga sih. Ini udah berhasil diseset ya, hanya menggunakan plastik aja. Ini sudah teman-teman, udah habis lemnya karena memang hanya di pinggir-pinggir ya. Oke, kita tengok kabelnya ya. Nih 1, 2 ya. Ini yang 2019 hanya 2 kabel harusnya. Ini kita buka nih, kita buka kabelnya ini, tarik aja kabelnya pelan-pelan ya, jangan ditarik kuat. Tuh. Dan ini harus menggunakan pinset kalau bisa, kalau enggak ya ini cabut. Ini ada ininya plastiknya nih, cabut lalu tarik. Oke teman-teman, sudah. Di sini kita tinggal buka yang di seset ya, yang di sana karena kita udah buka kabel. Dan ini kondisinya lumayan berdebu ya. Oke, lumayan berdebu karena memang mulai dari 2019 juga mungkin nggak pernah dibuka, memang belum pernah dibuka ini. Dan ini harddisknya teman-teman, nanti kita review lagi ya. Kita seset dulu yang sebelah sini. Lemnya di sini buat juga. Bisa ditarik nih sini. Ini dia teman-teman. Udah. Ini lem yang di bawah kita tarik aja kali ya. Sorry bukan. Dirapat itu dia. Lemnya ini biar bisa diangkat ya. Oke. Sudah sini juga ada di sini. Ini. Baik teman-teman. Hati-hati, pelan-pelan saja. Oke. Sudah bisa ditarik. Pelan-pelan. Kasih lengket yang khusus ya. Pelan-pelan teman-teman ya. Kita kasih alkohol aja ya, lunak dia ya kan, ya dong. Enggak, bagian yang tinggal ya. Ini putus. Ini memang iMac ini dirakit dengan penuh keamanan dan safety yang sangat baik ya. Oke, kita seset lagi sisanya ini, pelan-pelan aja, nggak usah buru-buru. Kita kasih lagi alkohol biar lunak ya teman-teman. Oke, very good. Iya, udah mulai kelihatan ininya teman-teman. Nah, lepas teman-teman ya. Kita tinggal angkat LCD-nya. Oke, tadi udah kita lepas kabelnya, ini tinggal kita angkat. Bismillah. Nah, itu dia teman-teman. Ini LCD-nya. Dan ini lemnya yang menempel itu teman-teman, yang memang harus kita seset. Ini kuat banget. Oke teman-teman, kita lanjut lagi nanti dibongkarin SSD. Dan ini harus buka nih, kalau kita mau upgrade RAM logic port harus kita buka. Oke teman-teman, ini berabu, jadi kita vakum sebentar ya.
Oke teman-teman, udah dipakum tadi. Ini saatnya kita bongkar ya. Ini sebenarnya nggak banyak konektornya, nggak seperti yang tahun yang lama ya. Ini sedikit kok. Ada speaker, terus ada, tapi mau nggak mau kita harus bongkar ini. Kita harus keluarin dulu semuanya supaya kita bisa akses RAM-nya, biar kita pastiin RAM-nya itu jangan salah ya, kita ngordernya gitu. Jadi kita buka dulu ya teman-teman. Di sini ini menggunakan T9 coba ya. Iya teman-teman, T9 kayaknya T10 ini, lebih pasnya kayaknya T10. Iya T10 teman-teman, ini ternyata T10 ya. Kita buka harddisk dulu, angkat teman-teman ya, bautnya jangan sampai kehilangan teman-teman. Dan ini jangan dipegang ya, nanti kalau bisa pakai glove, sarung tangan. Kita buka. Ini untuk SSD-nya, SSD harddisknya. Untuk obengnya itu pakai T10 ya. T10, jangan salah, dia menggunakan T10 per piece. Oke, ini ya teman-teman, kita buka SSD-nya, kita cabut aja seperti ini. Harddisknya ini belum SSD, ini masih harddisk teman-teman, HGST ya, 1 TB. Tapi ini pasti ada ininya, apa namanya, yang NVMe nya, NVMe flash storage ya. Jadi selanjutnya kita buka ini ya. Oh ini udah nggak T10, ini kipas T10, kipas T10. Dan ini ada baut teman-teman di dalam tuh, jangan dikira nggak ada bautnya nih. Nah, dibuka tuh, kelihatan ada bautnya. Sama di sini satu lagi ya. Kipas sudah bisa dibuka, kita angkat kipas. Selanjutnya kita angkat ini, dan ini udah tingkat T10. Coba T berapa ya, jadi kita tahu berapa nanti. T8 harusnya itu ya. Iya T8 teman-teman, ini T8. Dan jangan lupa dipisahkan mana baut untuk habis, mana baut untuk ini ya. Barang ini udah dibuka nih. Ini satu konektornya, tarik aja pelan-pelan tuh. Sama di bawah satu lagi, nanti kita bukanya power satu lagi teman-teman. Dan ini nih, kalau bisa pakai glove, nanti kontak nggak pengen makan nih. Tuh, ini untuk ini ya. Dan ini memang harus kita buka. Kita ambil glove dulu ya. Ini udah pakai glove karena dikhawatirkan ya kontak ya, short ya. Itu 450 volt, nggak enak banget teman-teman, sumpah. Dijamin nggak enak. Astaga, lupa teman-teman. Ini harus kita buka dulu ternyata. Bener, kita harus buka dulu pakai plus ya.
satu dua berapa bautnya ini? Ini juga, dan ini ada yang pendek, harusnya ada yang tutup tuh, masih di situ. Sebelum buka PSU ya, kita buka ini dulu. Seperti apa namanya ini ya, batas lah istilahnya. Di sini ada satu lagi harusnya. Kita buka dulu lemnya yang tersisa tadi. Nah ini enaknya dipetek gini nih. Kalau udah pakai sarung tangan ya enak pula ngetek. Nah ini dia teman-teman, udah kelihatan tuh, udah tahu. Kita tinggal ini yang pendek nih. Dan kita tarik teman-teman ya, kayak gini. Nah gitu, ini penahan tuh ya. Kita sudah buka dan kita sudah bisa tarik tuh ini. Iya, ini PSU nya. Ini yang jangan dipegang bagian ininya ya. Lalu kita ini kabelnya yang dari power, yang dari PLN belakang. Cukup tekan ya, baru tarik. Nah, sudah. Dan ini yang ke logic board ya, tekan aja pengaitnya, lalu cabut ya. Udah, ini disimpan agak aman ya, jangan mengerikan itu. Kapasitornya masih nempel arus itu. Logic board teman-teman ya. Boardnya 1, 2, 3, 4. Ini belum pernah dibuka. Udah gas aja. Ada segelnya baut dia gitu. Ya. Jangan lupa buka ini kabel sensor harusnya ya. Dan jangan lupa speaker ini. Oh ini speaker, itu apa ya, harusnya ini speaker nih. Nanti kita lihat. Ini konektornya nggak banyak kok, nggak seperti. Dan ini speaker nih, sama ini speaker LR ya. Oke. Dan ini webcam. Oh iya, tentu ini harus kita buka juga ya. Ini obengnya berapa ini? 6 kali. Oh kita 5. Yes, T5 teman-teman ya, untuk yang antena ya. Antena wifi itu T5. Tuh ada pula kayak gitunya ya. Kita buka aja, caranya dicongkel aja, tarik begini pelan-pelan. Oke, sudah teman-teman ya.
lupa soketnya disimpan baik. Coba kita ulang dulu. Ternyata di sini harus dibuka juga teman-teman. Ini iMac luar biasa. Ini dia minta buka juga nih. iMac ini. Oke. Di sini juga ada baut, masih T8 ya. Oke. Harusnya di sini ada 3 teman-teman. Oh iya, ini heatsink ya, tentu karena kan lengket ke prosesor ya. Simpan lagi bautnya. Oke. Di sini satu lagi, pin 4 di bawah dari untuk harddisk ya. 4 berarti teman-teman, bukan 3 ya. 4 ya. Sambil perhatikan lagi apakah ada kabel yang masih lengket. Tentu kabel dari harddisk ya, kita cabut dulu. Ini apa namanya ini, yang kemana ini? Power harddisk. Ini datanya. Oke, sudah bisa angkat. Teneng. Dan ini dia teman-teman. Betul kan? Dia satu menggunakan flash storage ya. Itu yang namanya fusion drive teman-teman. Jadi dia di-combine antara SATA drive dan ini PCI drive. Ini sering dibilang kalau di pasaran umum laptop itu sejenis SSHD ya. Sejenis namanya itu SSHD teman-teman. Jadi ini pergabungan antara harddisk dan SSD gitu. Jadi ada nilai terasa cepatnya dia gitu ya teman-teman. Oke, kita langsung bersihkan dulu lagi, nanti dulu baru kita buka RAM-nya ya. Ini pelindung dari RAM-nya ya. Ya inilah Apple dengan segala skill-nya ya, yang tidak akan kita temukan di produk-produk lain teman-teman. Saya termasuk pengagum Apple ini karena hal-hal seperti ini. Mungkin bagi sebagian orang itu ribet ataupun lebay atau apa gitu, tapi bagi saya ini wow banget, luar biasa banget. Saya nemukan ini di Apple dan tidak di brand lain. Ini RAM-nya teman-teman, dan dia pakai Micron ya. Ini 4 GB dan ini 4 GB teman-teman bawaannya. Jadi inilah yang mau kita upgrade. Kita cari yang 16 satu kepingnya, dan 16 satu kepingnya lagi ya, totalnya 32 GB. Oke teman-teman, nanti kita proses gimana pergantiannya. Ini kita skip dulu, kita order dulu produknya ya. Oke teman-teman, ini dia, kita pasangi RAM-nya ya. Kita buka RAM-nya, kita udah datangin RAM-nya ini. Langsung tadi kita order pakai instan-nya, tahu tadi itu Grab ya. Dia kita pakai Corsair, mudah-mudahan gak ada kendala. Udah beberapa kali juga nih pakai Corsair, pernah ada kendala. Kita buka dulu ini, 16 GB
kali 2. Kita buka dulu ya, nanti kita pasang. Oke teman-teman, ini dia RAM-nya ya, DDR4 ya. Ini 16 GB, satunya 16 GB. Kita tinggal pasang aja, tekan oke. Lalu satunya lagi kita pasangin, udah ditekan oke, good. Hanya begitu aja, jangan lupa pasang lagi ya teman-teman ya, untuk ininya guardnya ya. Ini tinggal pasangi aja sih, seperti ini tadi ya. Oh balik teman-teman, mana ada ya, sepertinya gini ya, sepertinya gini. Sini oke, yuk. Ini kita pasang dulu ya. Oke, pemasangan ini kembali teman-teman ya. Ini tadi nyangkut di sini, kita buka aja dulu, sama speaker juga kita buka dulu biar pemasangannya gampang ya. Kembali udah setelah kita pasang RAM-nya ya, kita masukkan kembali ya. Ininya tarik dulu nih, oke, kita pasang. Nah, jadi dia gampang teman-teman. Tuh tinggal baut aja ya. Prosesnya hanya seperti itu teman-teman. Kembali nanti pemasangan ya. Tuh udah masuk, kita kembalikan pemasangannya. Nih, jangan lupa colok lagi kembali semua. Itu bautnya kita pasangi dulu ya. Nanti kita pasang di SSD lagi, kita videokan. Oke teman-teman, kita lanjut pemasangan. Ini udah kita balik pasangi ya. Pemasangannya ya persis seperti gimana buka ya. Jangan nggak dipasang seperti gimana bukanya. Ini udah datang juga nih SSD-nya 1 TB merek WD Blue ya. Kenapa WD Blue? Ya, nggak pakai kenapa-kenapa ya. Ini WD ini garansinya panjang ya. Dan ini remove before installing ya, tentu saja ya, kita remove dulu nih. Nggak mungkin kan kita pasang itu ada ininya. Yuk kita langsung pasang ya. Pasangnya ya seperti gimana kita buka teman-teman, tinggal di plug aja lalu dibaut ya. Hanya gitu aja teman-teman. Nih tuh, kita baut lagi kembali ya. Lupa kita pindahin ya anti shock dari bawaan, kita pindah ke sini ya. Jangan lupa kita pasang kembali di sini biar ya anti shock. Kalau habis itu kan karena dia berputar ya teman-teman ya, sifatnya kan berputar. Kalau SSD sih udah anti ya, udah enggak berputar lagi. Cuman ya namanya itu bawaan ya, kita pasang kembali. Biarkan kita keluarkan SSD itu hard disk itu enggak usah beranti shock. Oke, ini tinggal kita rakit kembali dan kita tes ya teman-teman. Kita rakit dulu. Rusak file, rusak sign. Berapa
pasangi semuanya, selanjutnya kita mau tes dulu ya. Jangan main kunci dulu, tapi udah kita double tap semua keliling. Nanti kita tinggal buka ada double tapnya dan kita pasang. Tapi untuk sementara kita tes dulu ya. Kita pasangi dulu layarnya, memastikan tidak ada kendala ya teman-teman. Ya, pemasangan kembali ya, gimana kita buka ya. Kita pasang dulu LCD di sini, lalu pasang pengaitnya ini, lalu kita pasang ini, harusnya backlight ya, harusnya ya backlight nih. Lalu kita tutup, kita lem aja dulu sementara ya teman-teman, pakai ini apa namanya, kasih ban, karena kita belum kunci total ya. Kita lem sementara dulu karena kita harus memastikan dulu apakah nanti itu sudah bisa ya terbaca, baik RAM baik SSD ya kan. Jangan langsung main kunci sebelum cek, itu berbahaya. Ataupun ya gimana ya, kurang ini aja rasanya kalau langsung main hajar aja teman-teman. Dah kita berdiriin ya, lalu kita tes dulu nanti apakah sudah terbaca ya. Kita lanjut dulu sini teman-teman. Oke, ini proses installing ya teman-teman. Kita install ulang karena function drive itu pasti combine ya. Sebelumnya kita sudah ada video untuk combine apa namanya, function drive harusnya ya. Jadi tadi kita kan udah lihat fisiknya itu ada PCI storage dan ada SATA storage. Itu yang harus digabung menjadi satu function drive. Jadi sekarang ini posisinya iMac ini sudah berjalan di RAM 32 GB plus function drive yang sudah tergabung, yang 30 GB itu PCI dan SSD 1 TB gitu ya teman-teman ya. Jadi kita tunggu prosesnya sampai nanti kita pasang kembali ini lakbannya, kita buka ya. Oke teman-teman, ini sudah selesai kita install ulang dan ini sudah terbaca sempurna ya. RAM-nya 32 GB ya, dengan serial number yang sama. Oke. Dan di sini juga sudah terbaca WD Blue ya, sesuai dengan yang kita pasang. Dan ini dia 1,03 TB ya kan, karena mesin drive ini digabung yang 30 GB nya dan yang 1 TB nya ya. Oke teman-teman, ini tinggal kita rakit dan lem ya, tinggal lem aja. Kita petek lem untuk double tap nya, lalu kita tambah sedikit nanti lem LCD. Kita sudah beres dan finish, siap untuk diambil untuk pelanggannya. Sudah. Ayo RAM-nya ya, mana tuh RAM? Memori, ini memorinya. Sekali lagi kita cek tuh, dia 16 GB kali 2 teman-teman ya, terbaca sempurna. Siap teman-teman, terbaca dia di speed 2667 ya. Padahal sebenarnya Corsair ini kita order yang 3200 ya, tapi bisa digunain di sini kok, nggak ada masalah karena dia akan menyesuaikan ya. Oke, sampai di sini
kita ini ya, kita langsung nanti rakit kembali lemnya. Kita letek ya lemnya. Ini ada yang bertanya apa itu kuat ya, gitu. Ya makanya kita tambah lem LCD teman-teman, biar enggak ini ya, kita tambah nanti lem LCD nya benar-benar kuat ya. Deket kali coy. Karena kalau mengandalkan lem double tap aja itu nggak akan cukup teman-teman. Jadi kita pasangi lem LCD ya, kita timpa dia di lem double tapnya. Nah ini nanti pasti kuat lah, begitu saya mengakali lemnya ya. Terutama di ujung-ujungnya. Kalau lem LCD ini pasti kuat ya. Oke, cukup, langsung kita pasangin ya. Pasang aja LCD-nya, langsung presisi, usahakan langsung presisi ya di bagian sini. Oke, sudah presisi. Jadi kita pasang kabelnya, pasang LCD-nya dulu ya. Gampang, tidak sulit. Kita pasang backlight. Kalau sudah pastiin ya teman-teman, kabelnya terpasang sempurna, karena kita sudah akan memasang dengan lem ya. Ini langsung kita pasang teman-teman, sudah presisi juga, kita celep. Nah gitu dia, tinggal kita press ya sedikit-sedikit biar. Oke, finally teman-teman, ini dia sudah dipasangi lem juga keliling ya, sudah good tuh. iMac 2016 32 GB RAM-nya dengan satu slotnya itu 16 GB, dan ini sudah terbaca 1,03 TB. Dan kita cek di sini SATA-nya itu terbaca WD Blue ya, sesuai dengan SSD kita ya, WD Blue nih. Oke, sampai di sini pertemuan kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.